Araba burada Gonca kızım. Tamam. Ben geliyorum birazdan. Arda. Gonca. Nasılsın? Var mı güzel haberler gül bahçelerinden? İşin aslını çözmeye çalışıyorum. Sorun nedir? Ne diyorlar yani? Annem Fatma Ana diye birine bırakmış her şeyi. O da bana devredecekmiş ama özel bir şartı varmış. Neymiş peki o şart? Vallahi onu ben de bilmiyorum. Gonca bak bana sormadan sakın bir şey imzalama. Şunu yaparsan sana devrederiz. Bunu yaparsan sana veririz deyip bak oyalamasınlar seni. Bunlar tuzak olabilir. Dikkatli ol lütfen. Yok yok. Sana sormadan imzalamam zaten, merak etme sen. Şimdi gidip bir eve bakacağız. Arayacağım zaten seni. Tamam bak bana ihtiyacın olursa eğer hemen atlar gelirim. Lütfen söyle bana olur mu? İyiyim şimdilik. Merak etme beni, tamam mı? Görüşürüz. Hoşça kal. Isparta merkez için rota hesaplanıyor. Arda, şimdi değilse ne zaman? Isparta merkez 602 kilometre. Yürü, yürü. Herkes gül mü ekiyor buralarda? Geçtiğim yerlerde hep gül tarlaları gördüm de. Evet, çoğunlukla öyle Gonca kızım. Ama lavanta ekimleri de arttı tabii. Çok güzelmiş. Arda. Navigasyona göre 18 dakika sonra Isparta merkezdeyim. Ne? İnanmıyorum. O zaman bana konum at, bekle ve gör. Tamam tamam, atıyorum hemen. Görüşürüz. Canım ya, görüyor musun? Beni yalnız bırakmadı. Sesin o kadar kötü geliyordu ki telefonda dayanamadım geldim. Hoş geldin. Bak sorsaydın gelme derdim. Ama şu an o kadar rahatladım ki çok iyi ettin gelmekten. Ben de şehirde biraz daralmıştım. Yani yol yapmak bana çok iyi geldi. Hem havası da güzel buranın bence. Evet. Ben de burada kalıyorum işte böyle. Ha, fena gözükmüyor. Yolda gelirken ayarladım ben de oteli. Uzun yoldan geldin, iyice bir dinlen. Tamamdır. Ama sen de rahat ol olur mu? Bak ben işin bütün hukuki kısmını çözeceğim. Canını sıkma hiç. Avukatla görüşürüm, bütün teknik detayları hızlıca çözerim. Teşekkür ederim Arda. Yani benim için buraya kadar gelmiş olman inan çok değerli. Unutmayacağım bunu. Her zaman. İyi günde, kötü günde hep yanındayım. Diyorum. Görüşürüz. Görüşürüz.